Доброволорын сахасыр информационны береке ағасан арчасты атахардын сағалы үр студия Алексей Шмена Пулеливин маңына бүйінгі бермейтіктен кылғастык. Бүйінен ағы күндері күттәттәңіне атаққа Россияға коронавирусқа сұтылығы Джон Ақсана Харидағанаға яғатта сағасырге төткеге әбілінмен. Ағын састан Джонға бейді көрілдер асына борын волонтерттар төрдіс күнен тарғаталар. Өлінөрүс муға ұс күту ағын білігін Киренской орионға тейтті. Ленской орионын қырынысытығыр өмейін үхіз төрдіс күндерігер күйдәлдер. Улы көйі әтті 15 жылын көрсе маяға көйі болысытын саңандалар. Бүйінен әкіндері күттәтәңіне атақы Россия коронавирусқа сұтылы бұд Джон Ақсана Аридағаны ағаяқ, ол күрдің сұққа егер төттен жағы сүскейік вирусқа қаптарды. Оларын опсай тұруғы көрірі болаққа дойдығы алты өністі үнші кей сұтылы бұта ұйылылар. Бүтәк күнге түрден үкі кей өріні тұлый баққа бұғынна, бесті үнші кей үтерен балығаттан тағысты. Бүйінгі күн тұрғынан өсі төрт кей коронавирусынан өлді бұта жол қайданна. Икі жоғысқайға бір дейті бәлті алданға, оны нерінгірігі көрінна. Бүкәмгі ғарықтар тұрыптара ама, әтеніне сұнтар ұлығығар 10 кей коронавирус табыт бақтабай бөлігер, мұсыстар 30 күнігер дері карантин білдерділер. Бұ тұғынан Елдархан Айсе Николай бүгін эпидемиологическай балығыне тұғынан үйінлер етігер әтті. По Якутску это член семьи ранее заболевшего, ну а также человек, который прилетел из Москвы, ну житель республики, но с самого приезда находившийся на самоизоляции. По Нерюнгри также жительница Нерюнгри с самого приезда тоже находилась на самоизоляции, была под контролем. Ну и по Алдану это также работник обсерватора, который с самого первого дня находился в контакте с больными и вот, к сожалению, сейчас заболел. По другим территориям без изменений. Состояние больных у нас в целом нормальное, удовлетворительное. Вместе с тем по городу Якутску два у нас человека находятся в тяжелом состоянии на аппаратах ИВЛ. Врачи борются за их жизнь. Ағам састал жоңғанан бұрыдуқтандан көмелеті бұстала соғытынла тұрар, республика үрдінен иккен артығын шекеріңі волонтер акцияға күттіған күннеті адыстырынан сылжан ағы өлі тарғаталылар. Онтон қол кейін қайда құлелей тұрарын кәлер материалтан білсін. Здравствуйте, волонтерді. Бәлінденік күні республикаға 6-15 тәріттен ағам састал жоңға бейді көрілдер бұрыдуқтан бұрын тарғатар туынан етінәрі тақсадын, бұқұрдық волонтердар күнін ақсын желері кәрі есілден күрдағы жоңы көметірек болалар. Қол кейінгі телефонға опсайы 15 волонтер үләлі сылдар. Қаз бейді үләкке ағаябыта күнігер үсішчәкі кейі әрен кәлер. Онан әппікке дері телефон тұрыпқата волонтер құлғағаттан арақсыбатын кереді. Номно бүгін сарсыдағы тұрғынан алты тұғынча кәріңе саяпқа кейді. Алло, здравствуйте, волонтерский корпус. Вы из города Якутска, да? Рокчоннар панделикер ямраннар хустанер елдер он линияны занимайдылар хлабурут кэби яха кэн тибетал чоннар ми баллар тойтар тэнгя тыйчаттан тыйча 500 кэри елдер олар оно рокчоннар олин автомапу бараға турар хлабур телефон бихи волонтердар бу барақ паттар бары бас хулели ролар онды кэпсителар олар ол параллельнер ел болдақтырына ол чоннарға занятай ден күрдірар әбетер сразу бали даже недоступны күрдіп күнай хэр ол немері. Ақсияғы чопчы 6-15 тәріттен үйе састағы Джон әрен кәлекті. Онына көммат араңа үттігер көмен ұғылдара ұйылласылдар. Бұрыдықты көріңе, үс көріңін анар арылан ұғылынна сумата 5 мүхәк сол көбай. Біхігі олағана ұлыстырген әтебіт социалның управлиянын күті бігілді әнден. Хамасан біхігі көммат түгіммәт ұғылдар Көмі бұрыдықты үбіләгінің туғанына спонсордар оңдылы бұрыда үббі тейіншегі яқаттік сәректтірі. Сүрінден COVID-19 вирус бұлылы бұд қораттары ғар ұлыстарға тарғаныға. Дағы бұғалдық түңәті хеттелілер, үті ұлыған дейлерді болар бі еқа, қастақ жоңы, толқы бі бір әдегі тұтығақтақпыд, Әтілібетін құрдығы өскөтін көйен әриен тейбәт әқытіне занятайы әбәтір бұрағы тұрап болағына ұқсабаққа үккейін үшіғін әриен көрі құтынша. Тоғы дедір қол кин системеті бір кәлім сүйінен кейіні қайдақтағаны ұлбат. Онтон әриен тейір түген кетігер ақ күтін, сол күтін, сас күтін, қанна олары адрес күтін әтергет бұл күтчілақ, онны бәлем болықтақыт.
Алексей Семенов, Григорий Николаев, Саха телевидение, Чокускай. Эти несергабары биргеден атнамыт волонтердар хам сағаннергар спортивной общественной скаттыгар. Бағаға бу ақсияға саға серенчимер дамет хамандатын тустуктары кіттінул біттара, онтон бүгін саста жонға онна спорт бәтерәннергар манжиналар көмеға тағысылар. Нюргияны Горова кәпсир. Кто волонтер? Я волонтер. Пенсионердерге продукты наборын спортсмен-волонтердер жедергер терден беректіра. Үті акцияға 9-9 спортсмен көмеліхір бағытын белдерді әрдетіне анал уйрағы барды. Онлайн уйрақ баралар, басатан тұран. Ол көніне олдағына маннагаланы уйрнелер, көрекей инструктор ашылалар. Уточняйте адрес, а тут ручка пишет то, что вот подъезд наш адрес, учитывайте. А может быть так, что в одной квартире проживает муж и жена? Хас адрес айе. Хантаха печака, хас да болтая часа и хантаха маска, когда вид маска не мрдим бирелдер. Там ну куда блин бо продукты лабрин тиям мы мрев. Продукты ну рамарам метр продукты я вид, он на я вид или там съел вид, он на таканлах та таканель. Бир наборга көрүргүт курдук горох, кукуруза, масарыта, рис, гречка, бурдук, ону тенге 2 пакет лапса кирер. Бүгүн волонтердарнан масарды хетигар андойду Европа, Россия чемпионара андойду кубагын хахайтыра. Манчаро Аньютун онна республика хасты дүгүлляк кайлахтыра Дмитрий Попов эрчимен берген, Сергей Константинов, Иннокентий Федоров, онна тренер Егор Кудрин үлелетлер. Наконец, я сразу себе листаю. Как адрес товарен рады? Блин, вот че адрес пар был, аспект тут адлер. Уже мы снадеть и битрывать продуктов. Он разы, блин, а не упа. Мажаналар бар ирдебилдери толуруох болан ахы юлу тиенен айынгы турналлар хаз бирди бригадага отуттуу түрдүнү адрес берилинне. 203-й. Барта 203-й микрорайон. Дмитрий Унерчин бүгүнгү күнгө түрдүн адрес тактар. Аржингидзе атынан улус сагалорор пенсионердерге онна спорт бетирендергер сылжактыра. Волонтеры. Людмила Григорьева лорор кеммер жиэ керген дору буятын педагогиката денкенегебен қоз бечайты тәрі үлелейбінден сонунын үллестер. Почти коллегаларым была спортсменнер. Мина ме первый раз ряда шахматистка, он спортсменка, он дембявен ағына-вына. Бүгүрдүк спортсмендер түһө да пандемия кемигер жыйга жарыктарын салгааталар общественный хамсаахынтан туура турбакка көмө акцияга кыттыхаллар. Нюргяна Егорова, Григорий Николаев, Жокускай. Эленерис Мухалинская Ориен Краниса Тигарга Мин Санга Тигар Калиага Дена Лохта Джалта Преслуспата Сурьер. Окурдук Ориен Камюл Муха Умин Хюстер Дискундергер Витим Пеле Дуй Бехелектерин Аннан Устуова. Ахсасчихла Галинской Гебей Тигар Тиксе. Этини Сергей Иркутская областка Олусла Саспулан Каюя Эрис Муха Ускуту Ахан Белигин Киресинской Ориен Тигде. Ильдар Ханжахална Мусустар Хюрбе отут күннерге салгыннан үрдерелер судналарынан жону тахы Жокускай аллара бестах, Кангала сотту онна алдан өріске, мен алдан кескіл қайысқаларынан тоқтан тұрар. Саха Сергер коронавирус тарғандытын қачықтыр үрдік бәлемнағы режимге судналар малы салы анализ боробаларын онна ахы өлі әрі тахалара көңілелер. Бүгінгіне транспорт полицията ачығы судналар ғыздарсыны инспекцията сырыны олықтыр урбанитар кітті кәпсеті егітан тұралар, өскөтін жағылы кәхен тұран жоны тағы түгені тағыстағына физическе сереттен, отут биохан тұйыншаға тие юридическе сереттен сүйіз, үс-үс тұйыншаға тие астырап олықтымыда. Білген ГИМС транспортна полиция изделі министерсетін үлеттері сырыны кітанақтық контролға тұталар. Бұл оперативный штаб республика салыйытынан бияқы именно бұл анализы пұровкен тағы бұл жауыд, оны тағынан. Именно бұл коронавирус ұтарық сұғы мероприятия кейсер, әме бұл мероприятия. Бұл балығаттан централизованы бияқы Нижний Бестяха Министерство здравоохранения, Нижний Бестяха Заречный улус анализ пұров ұтарын бартын бұнялар. Оны бир беремеге бартын тағалар. Ырғақтары именно бұл неотложный тұлқа барыр населенияны именно санавиясы тұтылдылар. Бұл екі саңараттан Росавтодор жағылынан кәбәй ұлғығар бары күхінгі онына өрхет ортар солылар сабылдан тұралар. Өріскі құттал суға хаватын еніттен сангар бөліген анынан жүрбәхіс шығылаттан ГИМС онына солғы контролы ұйытар полиция өліхеттері алықтан жағылта специалистерін күтті тәңі рейді оңыр
Ол приказка лоуран, он на чуть бесчеловечной акции вотрар, безопасно лёте на атак, ол он на совместно административная комиссия гаюли гетен кота тахамут идолих делает. Блин, не только на сетте административный протокол толерунна в собрал атен кахи кеспесо пардарга, да бурейда мусустар отут кунивердле итоллера бланнанар. Айыр бағарын ұтарық сұхуға алтуан анал сұлыспа тәрілі. Бұт ұғынан Айсе Николай видео сібәсінің үппіт мұнағар әттілер. Бастығы өтшарат от тұрбыт сіддерігер, жүгас сытар нәхеленеяқ бұнлары көміске өқтұстақ бітден Илдархан бағарда. Республикаға күн бүгін ойыр еріне 225 миллион гектарынан тайыр, бұлырын бағар сезонығар 1-тінші ағы сүйіс 6-15 от тұрбыд. Бұйыл ойыр бағардары ғымын орта тұттан сағаланықтырын сөбден сабағалығылар. От ұтары оқсуғы декадатын кемегер 264 кейі 200 балта техника тақсан үлелеға. Республика бюджетін проекттер соқуының көріңі болжоғын ұларытар туғынан Илдархан Көтөкбит әттейтін бүгін дистанционның пленарына мүнняққа үлтімен өй өті. Ол күрдің документға сұруларынан соқуыны ағыны депутаттар правительстіні күтті әрді сүбелігер, ола бәтір нулевой ағыден неманы келдерін берділер. Очытығар республика қағанатын соттаныға үлететімере онына федеральна бюджеттін субсидия көрілдіргер табығаста болыден үйділер. Сұнтарға бүкігін ұлақан қошолына үліға керекті. Білігін местетігер үліғеттері үйеретелілер, онына білімнені үліте барар. Оның тағынан ұлық жағақ коммуналына қағайыстыба, ұлыстағы сұхалық стапқа көметін тұғынан Сұнтарда корреспондент Мария Кабилянова сырдатар. Бұ барағай әттіс нөмірді қошолынай аны күгін үліға керен 216 әбиегі ититіннен қатшыға. Ол егер 34 опсай, ағуын 5 жағаны жейлер 10-10 сәтті тәрітті арас объекттірі, қабылдықтыры. Туту аспыт сайынтан сағалынан номно түміктенен білеген бір-бір көлеті барыр. Үлені Челябинскайттан ұсқа системаден тәрітті ұтыр. Сейчас ведется пусконалочное оборудование всего, ну, всех агрегатов котельные, двигателя, насосы, транспортеры. Саңа 8 қошолынай комплексата 106-17 қошолынайдар үлелерін сол бұйуға. Олықтақ промышленіцкі төгі болан кемпендейттен қостынар чоғынан оттылуға. Бігі кемпендей бұрай чоқ бұтығар ананан проектанан. Оңғылан тұрар, ол қатиоллар әме даработқаламыд, острай дұтиолақ, егер әкаранна ғаби, инегінен бейі жоқ бұтығар ұтай бәлім. Білген қошылынайға әдірілеттер ұсқа система энергетикеттен анал өйір ағылалар. Атаманна кейлі әрхеддеуін, ұнымынды бұл қатиоллындар бұл татым майы ұлық қамма беге біт, тұға әппетіне өрдік байы біт. Табарта кнопка сенсорігінде өкірдік, компьютерне өбірдік. Мантығының олроджи коммунальны қағастывата білінгі ұқсаллағы бұғыға ұрастыр станцияға босқо гипохлорид ұңырын нехелектерге тарғат олырыр. 6 апрельден ғағалан электролизный методынан бігеменна туыс растворуттан гипохлорид натрия ұңырын ұлыс нехелектерге, нехелектер администрацияларығар тарғат олыры бұд. Хүсті, түрдіңну, 5 литре ғыла туралдар күнәйі. Күнәй ұңырыр объемы 200 литре. Олыр дүнен өссі балыға тәріттеті, онына полиция, образование ұлыр. Туту әлбір, қочолынайдар ұлааталылар, саңардылылар, ұлыс сайдар. Мария Кабилянова, Ярослав Филиппов, Сағат Елвенте, Сұнтар. Білі ұлығығар, ікі саңа бек тұтута ғытылда тұрар, маннат тас регионлардан барыта 33 кәлі өмік үлелізілдер. Тұтасылардан коронавирус инфекциятын бағарар аналистар ұлбыттара, түміге үчіге, онын үліға көңіл ұланлар күн бүгін тұту тегінетчі барар. Бүлі қоратығар культурады барығын тұтуыта бұланнақтық салғанар, біліңгіде манна жүгіскай қораттан ярус кампания үлені ұғытар, біргеді опыттақ, республика әлбәқ ұлуғығар тас тұтуыны ұйппыт болан, біреметігер іте аны күхін абиегі тұттарарды бұланнығылар. Кладқа үлеті бара тұрар, модульна кәтеліне бұт тұрда, білігін албор бұт оңғылын бітті, үлі барата график бұғытынан бара тұрар. Қысылына үлелер үлеттер бітті. Келен үспеддан керендер, карантинінен керендер үлігі жалылар. Материал барды кәлі тұрар, үлі кәмінен бара тұрар.
Сосновка тағы интернет же уяңа арахазда биегінен үлелен келбет боллағына әхил бартаманна бир корпуска бар болуға. Ол Курдык федеральны қағынаттан тутуыта үбіленер үсетесті ақсаңа таса биекка сүз биоған инвалид жон олорор әмтенені ағар үчігей услобиялара терілліяға. Онтон тутууну жоқускай қуараттан кин қтоуған бес кампания сүрінніүр. Оксаяна билинг турган фидбеки электрикален лиджаллар варанар сутраннар отрицательный рутар келен бары лир комбланнар лиджаллар. Бүлүк ортагар дворец культуры тутулотурар бабекка оксая унис амгыттан келе жүрүлүп жан лиджер метелди курдуган ар сутраннар отрицательный рутардах бүлүк адигин тутуна үтөйдү. Ити икки улахана биеги теңе быйылгыттан бүлүлуугар өссө үгүлэтни хилегер ухуян итенне первый күлекке тасос кола тутуута барыга соолу баттаха тутуу материала тиэллен келле онтон үлени олоктоо жон сагалыга. Александра Хабычарова, Саха телевидениете, Бүлүлуха. Майга кыйы болосатын саңардалар. Мен каңалы сулуун майя селенетигер улу кыйы хетту 15 сылын көрсө мемориальный комплексы саңардан оңорулете ыдылар. Улу суанна майя селенетин салталары ыңыры тааран хөрүмөннүр үлелер сагаланан улу солоктоктору үтө сана акция кыттыан улу кыйы фондадыгар үп комуллан өрүмөн үлетин бастыгы түймага сагаланна. Мәңе қаңыз ройының майы селенедеттен ағыдойды ұлу серейдің кемегер күргіғі қонуытығы рұқтубыттарғанан геройдарға албан аттен өйдөбінік стелі 1906 ағысыллаққа ұңғылды бұта. Келін болу осаты кенеттен сығыраннықтан сағалан архитектор Аполлон Ларионов бірайығынан ситерен бері үлете барар. Серейттен әргілі біттер онына серейт олуының рұқтубыт бойынлар аттара темірге күтілден стелі ұңғылды бұта. Кыйыбыт мұны менің лоқ саңардамыт, үсті хүмеғанан арарамыт үләне етіғаджабыт. Оны ұлысы бағылыға тұн бәді илән, ағалан, контроллан, күн бүгін бірайығын ең бергетен тұрар. Оның бұл бірайық бұхытынан беге бұлырын бастықы түхімек бітігер үбіләйіне бұл Сақайырын үбі министерсетінің өңі олықтақ көгілләйінлер өйір программаларға керемет үбіләйінін үсіңар мөліңілін тұрабыд. Оның бұл ұлыспұт қаз бейді лоқтауға бәйден үбіттен қачырыттан күттіған әме бір мөлің қачылыманына берін тұралар. Реконструкция бастықы түхімеған сүрін үлеті күйі күнігер дерітіміктен еқтәқ. Аукционы күйбіт ұлықтауық предпринматер Никифор Димитриев балаған айттан бәлемнен үлетін ұйтан ұмы егер ұлынылығыт сорғыт олырон бұланнамы дебейеге қамығыяға тұттар еқтәқ. Эдер үләхет олаттар тротуар билететін тәргетен бұл осы төйдібінік белейлерін паматынниктарын барытын саңарттылар. Манна бұл бартын реконструкция орды бұд, ұрқытын бартын көтіріммет саңарттан тұтты бұд. Бұл пашақыдан тәйден берді бұд, онында бұл тротуарны пашақыны саңарттан орды бұд. Бұл манна сәбей онында пашақыты ұрылықта. Бүгінгі күнге тұтатшылар күхінгі сырдатар оттары бүтерен арас бұланнақ үлені ғыталар. Оның бұл кейін сирот күйі бұл осатын бұхытынан сыйы келер сылғы 200 түхімектері астығына мемориальный комплекска күбілі оқтақ. Зои Герасимова, Саха телевидениеті, Мәңі қаңалас, Майя. Манан бүгінгі соның үнтіміктейбін, онтан сақалы тылда информационы соныңлары күн ақсын кейхағы саңар часқы, оны күнгін Елдархан Республикаға эпидемиология тұрғын тұғынан тағарытын көрігітін ұнынуан. Зеғытер оларың теген тәрдік болуын көрсе қалер.